hai visto chi c'è salito? hai visto chi c'è Gigi? hai visto chi c'è? c'è gas? hai visto chi c'è? guarda chi c'è? hai visto? contenta che guardala metti in cialta intorno guardala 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 non siamo gelosi dai gas fai il bravo su è la Gigi la conosci guarda com'è guarda com'è guardala guardala guarda il musino guardala amore ciao l'amore Gigi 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 ciao amore ciao amore ciao sì bella di zio bella di zio bella di zio va bene buonanotte salita